Жапда поро лийже, эфирыште Марий Эл ТВ, тӱҥалтыште тема да комментарий, студийыште Павел Ефимов. А вашке Йошкар-Олаште 44 окнан шуко функциян рӱдерын тӱҥ офисше почылтеш. Зданийым изи Какшан эҥер серыште чоҥеныт. МФЦ ик окнан принцип почеш пашам ышташ тӱҥалеш. Те МФЦ-ш документым намиен пуэда, а тудо тыланда могай орган дене пашам ышташ кӱлеш, ты сомылым шке ӱмбакыже налеш да кӱлеш услугым жапыштыже пуа. Марий Элыште илыше-влак коклаште Росреестрын, миграций службын да йочасалан тӱлымӧ окса гыч ача-ава-влаклан компенсацийым пӧртылтымӧ шотышто услуго-влак кумдан шарленыт. Пенсий фондышто шуко шочшан ава-влаклан 30 000 теҥге оксам кидыш пуашлан йодмашым погат. Окса полышлан тыгай ава-влак ӱшанен кертыт, кӧн ава капиталлан сертификатше уло але тудым тений 12 декабрь марте налшаш. Кӧ ава капиталын ужашыжым кучылтын гын, тудлан кодшо оксаж гыч тӱлат. Йодмашым 2023 ий 12 март марте погаш тӱҥалыт. Кидыш пуымо оксам еш-влак кузе шонат, туге кучылтын кертыт. Ушештарем, ава капиталым пуымо шотышто программа 2007 ий гыч пашам ышта. Марий Элыште сертификатым налше-влакын чотышт 33 тӱжемымат эртен. Кажне кокымшо еш ава капиталым кучылтынат шуктен. Тудын дене тӱҥ шотышто илыме условийым саемденыт. У требований дене келшышын республикыште пашам ыштыше виктарыше компаний-влак чылан гаяк лицензийым налыныт. Ушештарем, май гыч Марий Элыште, тыгак Россий мучкат, шуко пачеран пӧртым лицензийым налше компаний гына виктарен кертеш. А кӧн лицензийже уке, тудлан административный штрафым пуат але ЖКХ рынке гыч ик жаплан йӧршын кораҥден кертыт. Темынам умбакыже мемнан корреспондентна шуя. 12 вуйлатыше гыч ик еҥ гына экзаменым кучен кертын огыл. ЖКХ сферыште пашам ыштыше виктарыше компаний-влак лицензийым налашлан тений тыгай тергымаш гоч эртеныт. А экзаменлан шарналташ кӱлын мом: илыме вер дене паша кодексым, шуко пачеран пӧртым кучымо правил-влакым да молымат. Тыге февральыште да мартыште экзаменым чылан гаяк сайын кученыт. Вара лӱмын ыштыме лицензионный комиссий виктарыше компаний-влакын документыштым ончен да шымлен лектын. Иктешлымаш куандара: Марий Элыште 25 виктарыше компанийлан лицензийым пуэныт. Кок компаний тудым налаш тореш лийын. Иктыже Йошкар-Олаште регистрироватлалтын, но тудын кид йымалныже ик пӧртат лийын огыл, а весыже Космодеменскыште, но тушто шуко пачеран пӧртын собственникше-влак вес компанийым ойыраш кутырен келшеныт. Кызыт мемнан шуко пачеран ик пӧрт гына вуйлатыше деч посна кодын, ынде тудым иктаж-могай виктарыше компанийлан пуаш кӱлеш. Ты пӧрт Йошкар-Олаште шотлалтеш. Тиде машиностроитель урем 116. Лицензийым налмаш тиде ик паша, тудо неле огыл, а лицензийым арален кодаш йӧршын вес сомыл. Вет ынде лицензиян организаций-влак деч эше пеҥгыдынрак йодаш тӱҥалыт. У правил почеш, мутлан, виктарыше компаний ик пӧртлан кок гана административный взысканийым налеш гын, тудым вуйлатыме паша гыч кораҥдат. Тыгай пӧрт 15%-ыш погына гын, компанийын лицензийжым поген налыт, а тудын директоржо виктарыше компанийым вуйлатыме праважым йомдара. Тылеч посна правилым пудыртымылан да предписанийым шуктыдымылан штрафым кугемденыт. По соблюдению договорных отношений. Тачысе кечылан компаний-влак лицензийым налыныт. Нуно кузе ончыч пашам ыштеныт, ончыкыжымат тыгак ышташ тӱҥалыт. Эн тӱҥжӧ вуйлатыше-влак деке требований вашталтын. Кызыт штраф пеш кугу лийын. Мутлан, должностной лицалан штрафын кугытшо 40 000 теҥге шуэш. Кӧ тиде рынкыште пашам ыштен огеш керт, йодмаш почеш чыла сомылым огеш шукто, тыгай виктарыше компаний рынке гыч шке кая. Ме тыге шонена. Шуко пачеран пӧрт-влакым вуйлатыше компаний-влаклан лицензийым пуымашым ЖКХ сферыште генеральный уборко семынак лаш лиеш. Тыгай сомыл вуйлатыме пашаште порядкым ышташ полша, а тидым эн ондак потребитель-влак шижыт. Нуно сай качестван илымвер коммунал услугым налаш тӱҥалыт. Но шуко пачеран пӧртыштӧ илыше-влакат чолгалыкым ончыктышаш улыт. Лишыл жапыште Йошкар-Оласе 32 пӧртыштӧ илыше-влаклан шкаланышт келшыше виктарыше компанийым ойыраш кӱлеш. Тиде 3-шо, 4-ше да 6-ше номеран пӧрт виктем-влак. Тымарте нуно центральный ЖУК-ыш пуреныт, но тиде предприятий панкрутыш лектын. Эртыше кечылаште республикысе кугыжаныш илымвер инспекцийыште 3 виктарыше компанийын вуйлатышыже экзаменым кучен. Лишыл жапыште эше тынарак еҥ шке шинчымашыжым тергышаш. ЖКХ-м реформироватлаш полшышо фонд управляющей организаций ТСЖ ден ЖСК-влакын пашаштым терген лектын. Нуным вич направлений дене акленыт: пашам ыштыме кугытым, окса дене кылдалтше сомылым, репутацийым да молымат онченыт. Рейтингыште 36 организаций участвоватлен. Регнум информаций агентствын увертарымыж почеш Российыште эн сай кум субъект радамыш Белгородский область, Башкортостан республик ден Ленинградский область логалыныт. Спискым Вологодский, Самара область да Крым мучашлат. Марий Эл рейтингыште 40 балл гыч 35-ым поген. Вуз-влак коклаште кылым пеҥгыдемденыт. Йошкар-Оласе Марий кугыжаныш университетыште тӱнямбал кӱкшытан кокымшо финн-угыр форум эртен. Тушко Петрозаводск, Удмуртий, Мордва, Касвел Венгрий ден Эрвел Финляндийысе университет-влак гыч толыныт. Участник-влак коклаште молодежь политика йодышым шымлыше ученый, самырык-влак дене пашам ыштыше рӱдерын вуйлатышышт да финн-угыр калык-влакын илыш-йӱлаштым шымлыше студент-влак лийыныт. Сармис ансамбльын мастарлыкше таче ул республикылан палыме манам гын йоҥылыш ом лий. А теве ӧрдыж кундем гыч толшо уна-влаклан ты ансамбль йӧршеш у. Нунылан ты фольклор коллектив дене палыме лияш йӧным тӱнямбал кӱкшытан кокымшо финн-угор форум ыштен. Тудо молгунамсе семынак Маргушто эртен. Тыште йот студент-влаклан марий коштымаш ден мастар-классым эртареныт. Ирина Молданова Ханты-Манси олаште шочмо хантыйский йылмым туныкта. Шукертсек Российысе финн-угор калык-влакын тӱвыраштым шымла. Марий коштымашым ты марте телевизор ден гына ужын, а тиде гана тудым куштен ончашат йӧн лийын. Марий куштымаш мыйын шонымаште пеҥгыде, тыште чот тавыман. А теве, мутлан, мемнан йӱдвел калык куштымаш лыжгарак, но куштен ончаш, кок тӱрлӧ калык куштымашын ойыртемжым шижаш мыланем пеш оҥайла чучо. Мый Марий Элыш икымше гана толынам, республикыда мотор, форумыштат моткоч сайын вашлийыныт. Тыште мый марий калыкын тӱвыраж дене палыме лийынам. Марий калыкын тӱвыраж дене палдарыше вес мастар-классыште финн-угор студент-влакым шиялтыш дене шокташ туныктеныт. Тиде занятий уна-влаклан гына огыл, верысе студент-шамычланат у да оҥай паша лийын. Шиялтыш дене тунемаш нелырак, но мемнан преподаватель кудым мыланна тыйым туныкта, зраче так мастар, шкен пашажым пала. Мый ты кечылаште, зраче так шуко шкаланем пален налынам. Ме уло шкен группына дене модышым модын нална финно-угорский калык-шамыч дене. Зраче так весела улыт, зраче так келшыш. Форумышто чылаже шым секций: языкознание, сылнымут, этнография, археологий, декоративно-прикладной сымыктыш, туныктымо технологий да студент самоуправлений пашам ыштен. Тыгак верысе да ӧрдыж университетын студентше-влаклан тӱрлӧ мастер-классым эртареныт. Тушто родо-тукым калык-влакын куштымашыштым, модышыштым да декоративно-прикладной сымыктышым ужаш лийын. Уавоштырым тодмо занятий мутлан университетын ректоржыланат оҥайын чучын. Садлан шушаш тунемме ий гыч тыште уавоштыр дене пидме занятий-влак эртаралташ тӱҥалыт. Верысе кид мастар марий тӱвыра дене палдарен гын, толшо уна-влак шкеныштын кидмастарлыкыштым ончыктеныт. Мый форумышто икымше гана участвоватленам. Тиде амал дене пайдаланен форумын участникше-влаклан ӱштым куымо, тӱрлымӧ да макраме дене мастер-классым ончыктенам. Тыгак мордва тӱрлымӧ символ нерген докладым лудынам. Мыланем марий тӱвырам эскераш келша. Мемнан мутлан мордваште калык эрзя да мокша тӱшкалан шелалтеш, а марийын олык да курык марий тӱшкалан. Кажныжын шке вургемже, йӱлаже. Форумыш толмемлан ом ӧкынӧ, тыште шуко уым налынам. Тӱнямбал кӱкшытан финн-угор форум тений кокымшо гана эртен. Тудым республикын тӱвыра министерствыж ден финн-угор университет-влакын ассоциацийышт эртареныт. Форумышто Петрозаводск, Сургут, Сыктывкар, Ижевск, Удмурт, Мордва, Югор кугыжаныш университет-влак, тыгак Касвел Венгрий да Эрвел Финляндийысе университет гыч студент-влак участвоватленыт. Форум вес регионысо вуз-влак дене вашкылымешеат чот пеҥгыдемда. Мутлан, мемнан студент-влак вес вузышто шинчымашым налын кертыт. Кызыт Марий университет гыч чӱчкыдын Финляндийыш, Эстонийыш, Венгрийыш каят. Российыште гын Удмурт да Мордва университетлаште тунемын кертыт. Студент программым виктарашлан Финн-угор студент ассоциацийын председательжым сайленыт. Ты сомылым лишыл кок ий Людмила Карпова шукташ тӱҥалеш. Тиде ик ий жапыште эн ондак программым ыштышаш улына. Мом финн-угор ассоциацийыш пурышо университет дене пырля чылан ыштен сеҥена. Тиде тӱҥ шотышто вебинар шотышто кутырышна. Тыге конференций-влак кажне университетыште огыт эрте, да кажне университетышке миен толын огына сеҥе. Сандене вебинар тиде телемост гычын кажне университет дене кылым кучаш тӱҥалына. Тӱрлӧ мероприятий-влакым, тиде финн-угор театр нерген мут лекте, мутлан марий театр иктаж вес университетышке мия, да вес университетым тыгак Марий Эл, Марий кугыжаныш университет порын вашлияш тӱҥалеш. Тыгак финн-угор родо-тукым калыкым тенийысе Пеледыш пайремыш толмо йодышымат каҥашеныт. Тиддеч посна октябрь тылзыште эртышаш «Мисс Мотор марий ӱдыр» конкурсышкат вес регион гыч марий студент-влакым ушнаш ӱжыныт. Икманаш, форум финн-угор университет-влакын студентыштым ушаш задачым шуктен. Тыге, кумшо тӱнямбал финн-угор студент форум 2016 ий майыште лийшаш. Тунам родо-тукым калыкым угыч Йошкар-Ола вашлиеш. Баллым погымо жап лишемеш. Ик арня гыч Марий Элыштат, Россий мучкат ЕГЭ-м сдатлаш тӱҥалыт. Экзамен кампанийым географий ден литература предмет-влак почыт. 35 майыште руш йылме дене ЕГЭ лиеш, 2 июньышто базовый математикым сдатлат. А кӧлан математика предмет вузыш тунемаш пураш кӱлеш, тудо экзаменым 4 числаште куча. Ушештарем, тений Марий Элыште иктешлыше тестированийым 3 тӱжем утла еҥ возышаш. Эн шуко тунемше обществознаний ден физикым ойырен. Ешарем, тений гыч вузыш тунемаш пурымо годым абитуриентын шинчымашыжым гына огыл тергат, тыгак моло моштымаш ден сеҥымашыжым шотыш налыт. Кажне вузлан келшыше портфолио лийшаш. Мутлан, журналистика факультетыш тунемаш пураш шонышо-влак приёмный комиссийым шке публикацийышт дене ӧрыктарен кертыт гын, технический вузлаште математика да физика дене олимпиадыште участвоватлымым утларак шотыш налыт. 9 классым тунемын пытарыше-влаклан экзамен кок пачаш шукырак лиеш. Тидын нерген туныктыш да шанче министерствылан эҥертен Интерфакс увертара. Но тыгай вашталтышым 2016 ий гыч гына илышыш пуртат. Руш йылме да математика дене экзамен деч посна 9 классыште тунемше-влак эше кок обязательный предметым сдатлышаш улыт. Кызыт нине предмет-влакым нуно шке кумылын ойырат. План дене келшышын 2030 ий марте кугыжаныш иктешлыше аттестаций годым обязательный предмет-влакын чотыштым кудытыш шуктынешт. Марий Элыште сарзе чап дене кылдалтше объект-влакым шотыш кондымо паша умбакыже шуйна. Ик тыгай вере Марково шӱгарла. Тудым тӧрлашлан оласе бюджет гыч 2 700 000 теҥге окса ойыралтын. Чыла пашам 22 июнь марте ыштен шуктышаш улыт. Морко районысо Кожлаер ялын шочшыжо Павел Стекольщиков калыкыште Павел Тойдемар лӱм дене палыме. Марий АССР-ын калык артистше уло ӱмыржым Самыктыш тӱнялан пӧлеклен. Марий драма театрын музыкально-театральный студийыштыже тунемын, Куснылышо театрын артистше лийын. Тудо Марий Кужер лӱман марий киношто тӱҥ рольым модын. 3 ий Новосибирск олаште филармонийыште тыршен, а 1904 ийыште Йошкар-Олашке куснен. Марий кугыжаныш филармонийыште кӱслезе ансамбльын вуйлатышыже лийын. Пеш шуко концерт-влакым, вет фронтовой бригада лийын мемнан филармоний пелен, и Тойдемар как и вуйлатыше семын тудо тиде бригадым коштыктен фронтышто. Тӱжем утла концертым пуэн коштын улыт. И тиде пеш сай кышам коден. Тудын искусствыжо, вот кӱсле ден шоктымыжо, пеш тале виртуоз лийын. Мый илымыж годым ужаш пернен огыл, но вот шуко записьым мый колыштынам дык, тудо вет эре кычалын ала-могай у йӱк-влакым, у строй-влакым кӱслеште. И ме тудын пашажым шуен шогена. Икымше марий профессиональный семмастар Павел Тойдемарын коллективше сарыште тӱжем утла концертым пуэн, тыныс илышым лишемдаш полшен. Сар деч вара тудо йӧратыме пашажым умбакыже шуен, а 1953 ийыште черетан концертыште тудын шӱмжӧ кенеташте кырымым чарнен. Кӱслезе виртуозын пашажым кӱкшын аклен, Павел Тойдемарлан Марий АССР-ын суло да калык артистше лӱмым пуэныт да Йошкар шӱдыр орден дене палемденыт. Уста семмастарым Йошкар-Оласе Марково шӱгарлаште тоеныт. Эртыше кечылаште тудын памятникшым уэмденыт. Тиде пашам вораҥдарымаште Йошкар-Оласе 16 номеран школын директоржо да марий йылмым туныктышо кугу надырым пыштеныт. Павел Степанович Тойдемар нерген ме луй ончыч пашам ышташ тӱҥалынна. Эн ончычак возенна изи гына исследовательский пашам, вара сайтым. Светлана Валентиновна Ожиганова ден информатике туныктышо дене тӱҥалын ыштенна. И умбакыже паша эре каен-каен шуко ум пален налын улна тудын нерген. Тышке толын каймеке шӱгарышке ужынна пеш памятникым, рушла каласаш гын страшный памятникым, и мемнан тыгай шонымаш шочшо тиде памятникым вашталташ. Пеш кугу таум каласыме шуэш мемнан школ директорлан. Анатолий Васильевич Муравьевлан кудымыланна пеш чот полшен, оласе администрацийлан да Анатолий Николаевич Ивановлан. 1953 ийыште сай памятникым шынден улыт ыле. шӱгар ӱмбалныже. Но кызыт тудо тоштемын, тыгай уже лушкен манна. И тиде памятникым вашталташ вот пижмыле. Оксам кычал муын, вот таче мемнан тиде шӱгарыште Тойдемарын памятникше, у памятник шынде шога. Мыйын шонымаште, вот тышке филармонийын, кушто тудо пашам ыштен, Шкетан лӱмеш театрын кӱсле семын чыла вере тудо тыгай вот пашам шуктен шоген. Еҥ-влак толыт, шарнымаш сортам чиктена и пеледышым пыштена. Тачысе кечын Павел Тойдемарын лӱмжым Морко районысо Кожлаер ден Морко поселкысо йоча семыктыш школ-влак да Йошкар-Оласе ик урем нумалыт. Тыгак Кожлаер школышто да Йошкар-Оласе Советский уремыште тудын чапоҥаже кеча. Тылеч посна 17-ше номеран школышто да Тимофей Евсеев лӱмеш тоштерыште кӱслезын экспонатше-влак аралалтыт. Ончыкыжым кӱсле семым Марий кундем калык семӱзгар оркестрышке пурташ шонат. Тыге тудын тӱҥалме пашаже умбакыже шуйна да курымла дене илаш тӱҥалеш. Лу тӱжемат 500 квадрат метр. Тиде кок футбол пасу наре. Но тушто ужар газон олмеш тӱрлӧ тӱсан пеледыш, петуний, сальвий, бегоний дене волгалтше клумбо-влак улыт. Тений Йошкар-Ола мучко клумбылашке шындашлан чылаже 400 тӱжем наре пеледыш россотам ямдыленыт. Рӱдоланам ужартыме сомылым специалист-влак ыштат, тиде ола МУП-ын пашаеҥже-влак. Ленин проспектым реконструкций вуча. У автомобиль кӱварым чоҥымылан кӧра рӱдолан тӱҥ уремжымат кумдаҥдаш кӱлеш. Тиде сомыллан республикын бюджетше гыч 30 миллион теҥге наре оксам ойырат. Тудын дене Вознесенский гыч тӱҥалын Комсомольский урем марте участкым олмыктат. Шонымо почеш машина коштмо корным Мар-Агрострой ден Юлтехын тӱҥ корпусшо могырыш кумдаҥдынешт. Кызыт проектный документацийым ямдылат. Реконструкцийым июнь кыдалне тӱҥалыт. Лач тудо жаплан Изи Какшан эҥер гоч у кӱварымат очыни ыштен шуктат. Ушештарем, тиде кӱвар тошто кӱварын дублерже семын лиеш. Тудын дене транспорт эҥер вес могыр гыч рӱдӧ микрорайоныш, а тошто дене мӧҥгешла кошташ тӱҥалеш. 16 майыште республикысе йоча да самырык-влаклан театр рӱдерыште тенийсе театр тургымым петырыме лӱмеш «Шошо мур пеледыш» концерт лиеш. Тудо 15 шагатлан тӱҥалеш. 32 майыште Шкетан лӱмеш Марий драма театрыште тӱрлӧ мӱдыр комедийым ончыза. Спектакль 15 шагатат 30 минутлан тӱҥалеш. Тидын дене выпускна мучашке лишеме. Мый тендан дене чеверласем да сай кумылым тыланен кодам. Жапда поро лийже, таче мый тендам 15 майлан лӱмгече календарь дене палдарем. Студийыште Людмила Федорова. Ага тылзын 15 кечыже тоштер пашаеҥ-влакын тӱнямбал кечышт. Тидын нерген 1375 ийыште Москошто эртыше 12 конференцийыште пеҥгыдемденыт. Ты пайремым 107 наре элыште палемдат. Туныктышо да шанче пашаеҥ Вячеслав Зверевын шочмо кечыже. Тудын паша корныжо Марий кугыжаныш технике университет дене кылдалтын. Тиде кечын ожно озавате-влак ковышта ден киярым шынденыт, а йыраҥ воктен нужын ӧшмым ӱденыт. Тыге пакча саска тӱрлӧ шинчавочмо деч аралалтеш маныныт. Тыгодым саска юмылан пелештеныт. Марий кече шот почеш 15 майыште марий калык агавайремым пайремла. Тидын дене тачеш чыла, вес гана вашлиймешке.